Leikashiya iramnaobing, khanganāmilu. Apam kachivali gari kathao, kala shongfa khoreili kazat atamli, kala kashi mashok khavai, Tangkhul Mayar Ngala Long, State Transport, kala Institute of Driver and Research Centre Manipur wui mathun sāda phāphā kachui ina hithāda chishutmili. Sāphalungki kajibing chitheimili. Nawui gari theilu. Nawui gari check sāchinglu. Gari kathao atamli seat belt shichinlu. Ngayā gari kathao atamli dipper light sharlu. Gari akhali rekakhui chitharan ngasharlāk eina rekhuilu. Gari kang khani kathaobing chi helmet sangphalungra. Shongpak kakān atamli zebra crossing chi yangkazaklu. Accident li sāzakahai mi theiakha, nganaimeithui kachi hospital li khuivāmilu. Shongfa kakuili horn khongphalungra. Kha, no horn zone na da authority na vaoshok kahai apamli horn mashichinmilu. Aworshim, church, Tangkhul Naga Long Office, kala secretariat apambing hili. Gari hi apam mashungda khammilu. Aphei eina kazatbingna side mashungda zatmilu, kala chikā theisa. Yaruili thangkachida service mida khalei taxi drivers bing, gari kathao kala kakham ara katā, yaruina ningyāng ungkapai eina sāchitheimilu. Masāphalungki kaji chitheimili. Nganuida khalei naongarāli gari thaokhavai makasatmilu. Gari thaomamanda mobile mashichinlu. Zam kala ari arai shichinlaga gari mathaolu. Thaknada mathaolu. Ain kakaiwui shongran chitheimili. Gari thaomamanlaga helmet makasang, seat belt makasang, kala mobile shikachinbingli ain kakaiwui shongran lupā 700 kongra. Kala shikapai eina gari kathao, MV Act 1988, Section 184 azingli shongran samphangra. Leikashiya iramnaobing, saikorali Tangkhul Mayar Ngala Long, TMNL na saklāk eina kapona kaja, thuikahai atambingli atungli hāngkahaibing hi makhamayon eina shimkhur kala ngasotnaobing kayākha sheishida, ning katatta, kala manglā shimānkahai kachungkha samphanghaira. Chieina hikathā hi mashok khavai, ithum saikorana atungli hāngkahai ainbing hi mayonsersa. Safe driving, save life.